sinn d'Madamm Lehn, ech si 27 Joer al. Mir sinn hei zu Giischt um Betrib vu mengem Frënd a senger Famill. Bauer sinn ass net nëmmen däi Beruff, mee dat ass eng Leidenschaft, dat ass däin Hobby, dat ass däi ganzt Liewen. Meng Elteren hunn e Bauerebetrib gehat a si hu mech do ëmmer matgeholl, mat bei de Kéi an de Stall. Oder eng Erënnerung gëtt et, meng Mamm war Bauer, ech si Bauer a wat flott ass, mäi Meedchen ass och elo Bauer ginn, sou dass mer déi ganz Generatiounen an der Landwirtschaft liewen. Jo, ech war ëmmer an der Landwirtschaft. Mir haten e Betrib doheem. Jo, a vu klengem un sinn ech och ëmmer do mat gehollef a mat viru gaang an jo, jo ech hunn och am léifste mat den Déiere geschafft esou, mat de Källef oder esou, wou ech haut och nach nach ëmmer nach maachen. Mam Traktor gefuer sinn ech fréier och, awer elo net méi. Also ech schaffen och gär mat de Maschinnen, awer ech muss soen, wann ech 3 Deeg am Trakter souz, da sinn ech och frou, wann ech da mol erëm kann wierklech de ganzen Dag bei den Déiere sinn an do meng Aarbecht maachen. Ëmmer wann ech bei den Déiere sinn, wann ech gesinn, menge Kéi geet et gutt, meng Kalwer, déi lafe ronderëm an déi spille mat hire Bäll, déi se do hänken hunn, dat gëtt mir wierklech Motivatioun, fir weider ze maachen an et nach besser ze maachen. Et ass schonn e groussen Ënnerscheed, jo. Jo, fréier am Fong geholl war keng Fra e Bauer, esou wéi haut. Et war ëmmer d'Männer an dann waren d'Bauerefrauen. Jo, Klischeeën denken ech, wann d'Leit héieren, Fraen a Landwirtschaft, dass déi just Kaiwer fidderen a sträichen a e bësse baken a kachen, sou an deem Déngen. Dat ass awer net d'Realitéit. Eng Fra iwwerhëlt grad esou vill Verantwortung op engem landwirtschaftleche Betrib wéi e Mann och. Heiansdo gëtt ee vläicht nach komesch gekuckt als Fra an der Landwirtschaft, mee mir stinn eise Mann an dat funktionéiert. Géif jonke Fraen, déi sech fir d'Landwirtschaft interesséieren, roden, dass se op alle Fall net brauchen ze fäerten, fir sech an der Landwirtschaft ze etabléieren. Fir mech bedeit Reconnect, dass d'Leit erëm méi de Bezuch zur Landwirtschaft kréien an dass se eben dofir op d'Foire Agricole kommen oder eben direkt op de Bauerenhaff kucke ginn. Dem Konsument och bewosst maachen, dass en ouni eis Baueren a Bauerefraen vläicht de Frigo soss muer eidel huet. Reconnect mat eis op der Foire Agricole vum drëtte bis de fënnefte Juli.